Ustad Robi. Sampul dua tadi. Ya, udah nukerin belum? Sini. Dihabisin. Ya, Korobi mana Korobi? Nah, ini nggak bisa. Ayo bro, Papi Ipet. Ayo Pi. Sampul dua dia mah. Papi sampul dua Pi. Udah dapet cukin belum Korobi? Nih cukin Pi nih. Pi cukin Pi. Mai pakai dulu ya, cukinnya ya. Pakai ayunan anak di rumah. Bisa. Iya buat Papi Ipet. Di ayunnya tali satu. Sampul dua. Ayo ah. Bangun, bangun, ayo sampul dua. Oh iya. Asik ngomong. Baik, tentunya di depan Anda ada kode Ipet, ada kode Robi juga. Kemana bos? Karena Iya. Kemana? Baik, tentunya yang sudah masuk itu kardus masih kosong. Dari kode Ipet, Mami Roni. Bos Robi. Yuk. Mami Roni, Papi Roni, ini belum penglaris. Buat kode Ipet. Ini mah ada Papi Ipet mah bisa pulang, lihat kita ada Korobi ini. Udah pada ngerogoh nah dia mah. Bukan, barangnya ketekuk. Oh udahan. Ko Ipet. Mami Roni, Kalau Mami Roni. dipikir-pikir, Babak Kabur. Mau pulang-pulang kemana, Babak? Sedih jasa pokoknya mah ini mah. Kartus masih kosong. Udah puguh aya, bensin mah endip-endip. Ya masih buat Papi Ipet. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi korobi di gambar wayang. Papi Ipet Korobi, Ini siapa yang datang aja ngomong? Layang-layang aduh Ko Ipet. Kayak habis eh. Layang-layang Papi Ipet terbang melayang. Mami Roni. Korobi. Mana Mami ya? Layang-layang terbang melayang Papi Ipet. Mami Roni. Galau jatuh di Ayo kardus kosong Mami. Gambar wayang. Naik nih. Mami Roni. Papi Ipet. Mami Roni. Siapa bilang aku sayang? Apa Mami Roni? Mami mana? Siapa bilang Korobi tidak bisa? Mami Roni. Asik. Mami Roni. Asik. Aduh Korobi, tak mau. Kamsa Mami Papi Roni. Korobi doang nih belum nih. Iya. Korobi itu yang pakai baju coklat belang-belang bawa sini seret. Jangan joget di situ aja Koko. Sini tenang, sini mah Kayak biduannya udah pada jinak. Iya. Iya. Enggak gigi cuman jilat doang. Udah pada dibatekin semua. Enggak gigi Iya. cuman jilat doang. Iya. Nah. Korobi. Dua ya, dua. Ini biduannya dua. Iya. Kamsi Korobi. Oh no mana? Koko apa no? Kok kurang. Siapa bilang Bos Roni, Papi tidak Roni. disayang? Hehe. Kalau siang malam Papi Ipet, Hehe. saya bilang terbayang, bayang. Koko sini kok. Bos Roni, Papi Roni. Papi Roni. Gampang melati di belakang. Gampang melati jiwa manis di belakang. Papi Ipet. Tapi yang ini belum disawer. Ini belum disawer. Jauh banget. Papi Ipet. Sampai. Koko Robi. Si jatuh hati ada di mana? Hadiri aja, papi mah ayo. Ih, Papi. dia mah royal, dia mah Heeh, tenang baik dia mah tuh. ntar geng rogo dia mah. Tuh, ngerogoh tuh. Kadang-kadang dompetnya dikasihin semua dia mah. Waduh. Iya, suruh ngambil sendiri. Kalau saya tarik putus-putus talinya. Papi. Kalau memang saya tarik papi. Papi, jadi ngeblank ini saya. Naik nih, naik nih, naik nih, naik nih. Memang yang baik hati. Bu. Kasih buat Papi Ipe, Koko Robi. Jangan pada sedakep aja itu nyedakepin apa emang? Dingin. Koko sini yang baju coklat ngibing aja. Kata dia mah kita jawab ya. Papi, ayo tukerin tuh kardusnya masih pada kosong. Rindi Trincang, si Rindi Trincang Papi Ipe. Mana yang kuning? Kalau mata melirik Papi Ipe, Mana dia? Kenapa saya tergoncang, goncang? Bos Roni. Buat apa kok Ipon? Mami Roni, ada Mami Roni ya. Saya bilang kok Ipon buah pepaya. Kalau sudah tiba, sudah saya cinta. Aduh, di atas lagi. Buatlah apa kok Ipon, buatlah yang apa. Saya bilang kok Ipon sudah sayang. Bos Roni. He, he, he. Ha. Bos Roni, Mami Roni. Saya sudah lebih cinta. Iya, Papi Ipet yang punya lagu Muara Karang. Gope ya mah kalau lagu Muara Karang. Rusak padi kok Ipet karena lina. Bos Roni. Rusak di hati kok Ipet, kok Ipet samu baju hitam karena rena cinta. Bos Roni. Benang ditenun Bos Roni jadi kain. Kalau benang ditenun pada Ipe, jiwa manis pada Ipe, hidup sayang. Mana baju Ipet ya? Hei, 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 hei. Sudah lepas, aduh Mami Roni. Kalau sudah lepas Mami Roni, jangan dikenal. Rumput sih orangnya dah. Lagi ngopi. Lagi ngopi. Sudah menjadi Papi Roni si orang lain. Iya. Kalau kayu jati Papi Roni, Mami Roni, ada kali kopi dua seduan mah. Celamitan kata gua mah. Biduan nih. Nih gua bilangin ya, biduan kan celamitan. Iya. Matinya dibakar. Buset. Biduan Bih. semenjak ada saweran Katanya gacor. biduan kalau celamitan matinya dibakar. Saya mah kayaknya direbus. Iya, emang benar ya Bos Roni ya? Iya. Buset. Ayo bos, hari ini mah. Kalau saya tarik Papi Roni, Mami Roni, memang yang baik hati budinya. Bos Roni.